Seo pictiúr a néideag, agalamh do nuacht TG4 ag a 7. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon feicim iad an leabhar ionad siopadóireachta lá amháin ag a 2:00. Lán le siopadóirí ag cineach agus ag féachant ar airí éagsúla. Tá rabhadh mór ann. Is féidir éadaí áille a cheannach i rabhainn na bhaisean nó an éadaí deasa. Is féidir lón blasta ithe i mia den scach agus tá siopa crua airí ann freisin. Tá triúr cara, Ciara, Liam agus Seán ina suí ag bun an staire. Tá siad ag tógáil brise ón siopadóireacht. Pictiúr a 2. I pictiúr a 2 tá an beirt air suas chuig na déagóirí. Tá micreafón ag duine amhánacha agus tá ceamara ag duine eile. Is léir gur ó TG4 iad. Fiafraíonn siad díobh an bhfuil Gaeilgeacha agus an bhfuil ceadacha cúpla ceist a chur orthu. Tá na déagóirí lán sásta agalamh beag a dhéanamh. Pictiúr a 3. Tosaíonn an tagalamh an sin agus is é an téama atá ann ná saol daoine óga inniu. Iarrainn an tagalóir ar na déagóirí a dúramí faoin téama a thabhairt. Tosaíonn an ceamara ag taifeadadh. Beidh an tagalamh á chraoladh ar nuacht TG4 ag a 7. Pictiúr a 4. Tosaíonn na déagóirí go léir ag caitheamh amach gach túram atá acu faoi chéal daoine óga inniu. Deir Seán gur beidh cuasaí airgid ceann de na fadhbanna atá ag daoine óga sa lá atá inniu ann, agus ag fáil poist. Ceapann Ciara go gcuir an scoil na scrúdathe agus tuismitheoirí brú agus stras ar dhéagóirí. Dar le Liam tá buntáistí ann le bheith mar dhuine óg chomh maith, cosúil le am saor, bia maith agus saol sóisialta maith. Pictiúr a 5. I pictiúr a 5 chuireann Liam ceist ar an agalóir, cén tom a bheidh an tagalamh á chraoladh ar an teilifís. Deir an tagalóir go mbeidh sé ar siúl ag a 7:00 an oíche sin. Tugann foireann TG4 éadaí bronndálathe ó TG4 do na déagóirí chun an muochas a ghabháil leo. Tá siad lán sásta leo féin agus an éadaí nua saor an aisce. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach feicim iad na déagóirí ina suí os comhair na teilifíse i dteach Liam le na tuismitheoirí. Tá siad ag féachant ar an agalamh. Ceapann máthair Liam go bhfuil an clár agus tuairimí na néagóirí an spéisiúil. Ní le athair chomh cinnte. Ní raibh fiosige go raibh daoine óga faoi bhrú, agus ní aontaíonn sé go bhfuil saol deacair ag daoine óga. Is léir gur ábhar conspóideach é le grá thaobh.